Oi gente, tudo bem com vocês? Resolvi começar esse vídeo aqui, é o mesmo dia, tá? Do vídeo anterior. Vocês estão vendo com a mesma roupa. A gente resolveu assar uma carninha, fazer um churrasquinho aqui pra gente jantar, que dá um tempinho gostoso, tá calor. E o Enzo também tinha pedido ontem, mas a gente não pôde fazer porque tava um tempinho armando pra chuva. A gente ficou com receio, né? Porque a minha varanda, meu quintal, como vocês viram, não tem cobertura. Então a gente resolveu fazer uma carninha aqui, fazer um pãozinho de alho, tá? Fazer um arrozinho aqui, eu vou filmar pra vocês. Aqui, gente, é a asinha, coxinha, né? A carne e a carne de porco também, que eu gosto de assar esse pedaço aqui, ó. Fica uma delícia na churrasqueira, né? Temperar direitinho com limão. E o pão também, que eu vou fazer pão de alho. Gente, eu vou temperar aqui, fazer o temperinho do pão de alho, tá? Eu só uso mesmo maionese e o alho tá triturado ou socado sem sal. Please tell me how is this so cool? So why you acting like a fool? Trying my best to get you. Sometimes I feel that you're just cruel. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why? Why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. Aqui, gente, prontinho, ó. Tá vendo? Agora eu vou cortar o pão e passar. We're getting drunk at the local bar. I grab you close to my body, feeling the temperature rising, and for a kiss. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why? Why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. So why you acting like a fool? Trying my best to get you. Sometimes I feel that you're just cruel. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why? Why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. I had a dream about you last night. We're getting drunk at the local bar. I grab you close to my body, feeling the temperature rising, and for a kiss. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why? Why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. Temperei aqui, gente, os pãezinhos, ó, de alho, tá? Agora eu vou só fazer um arrozinho aqui. Vou triturar um alhinho aqui, gente, também, que acabou, pra fazer um arrozinho aqui. Yeah. I know you got problems, know you at the bottom, know you took a loss today. Everybody want bottles, living for a throttle, you just want ball today. Tell me joy, where's hiding? I've been trying to find it before I go all the way. Cause everybody got problems, everybody starving, but don't you go off today, yeah. Don't you go off now. That's right. Don't go off. Yeah. Nah, don't you go off now. Look, hey, yeah, I woke up this morning living my best life. And if it isn't, at least I gave it my best try. I'm just enjoying the moments cause ain't no next time. Trying to slide with my people on the west side. So cool, So why you acting like a fool? Trying my best to get you. Sometimes I feel that you're just cruel. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why?
fall in love. You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. I had a dream about you last night. We're getting drunk at the local bar. I grab you close to my body, feeling the temperature rising, and for a kiss. Could you give me a sign or maybe write me a letter? I just wanna get closer to feel the heat of your sweater. But why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. My friends have told me I should move on, but I can't stop looking for clues. I'm going crazy, that's... Aqui, gente, o arrozinho já tá terminando de ficar pronto. Temperei também um pouquinho de feijão. Meu esposo leva marmita. Aí é ruim, né? Levar arroz puro, no caso, né? Com a carne, casinha. Aí temperei também um pouquinho de feijão aqui. Meu esposo tá aqui acendendo a churrasqueira. O Benício pegou o biscoito e jogou tudo aqui dentro da churrasqueira. Mas tá acendendo aqui pra gente assar, pra gente jantar. Acendendo aqui a churrasqueira aqui. A iluminação não tá muito boa não, né, gente? Vou mandar pra vocês verem um pouco. Aí tá chorando aqui, tentando, querendo pegar os biscoitinhos de volta. Agora já era, né? Esquentou, gente, a churrasqueira. Colocar a carne pra assar. Aquele pedaço lá é de porco. E o Benício tá aqui trazendo o pão. Olha. Trazendo o pão aqui. Ajudando o papai, né? É. A gente não comprou linguiça pra assar hoje não, gente. Às vezes a gente compra, sabe? Mas hoje a gente não quis assar linguiça não. Só a carninha de porco mesmo, a carne asinha. E o pãozinho que não pode faltar. Porque eu acho que churrasco sem pão de alho não é churrasco, né? Aqui, gente, trocamos a grelha de lugar pra ficar melhor a iluminação pra vocês. Colocamos embaixo da luz aqui do quintal. Aqui, gente, estão virando pãozinho, virando a carne. Tá um pouquinho demorado, parece esse fogo, tá meio falhado. Ai, ó, palavrão. Ai. Oi, tudo bom? Boa noite. Isso. Ai, mãe. Ó, neném, fala oi. Oi, gente. O fogo tá meio complicado. Oi, Sadinho, não. Isso, oi, gente. Esquenta não, gente. Até meia-noite tem churrasco. Pois é, tá demorando um pouco, mas tá difícil. Maria Já são 8h30 e tá demorando aqui. Vamos ver que horas que vai sair uma carninha pra gente petiscar. Tá acendendo. Uma hora sem. Papai. Papai. É o papai. Ó, neném, dá oi. Oi, gente. Falou baixinho, mas falou. Olha. O fogo foi, gente. Agora o fogo foi, ó. Agora sim. Aí tem que acender, não tem? Agora sim. Olha lá, o pãozinho tá até queimando já. Tira o pãozinho, aquele pãozinho ali primeiro ali. Aí tem que acender. Nossa, tava difícil. Tá uma delícia, gente, a carninha. É bem massinha mesmo. Que carninha é essa? Chã. Chá de dentro. É, uma delícia.
Pãozinho também. Eu confesso que eu sou mais fã do pãozinho, gente. Pãozinho e a asinha. A carne assim eu como, mas eu sou mais fã do pãozinho que a asinha mesmo. Agora a carne de porco ficou pronta, gente. Carninha de porco. Vai. Quero comer aquela gordurinha com limão. Mãe. Olha, gente, as gordurinhas. Nossa, eu amo. Aqui, gente, como eu falei pra vocês que eu vou limpar a geladeira, olha. Tá bem suja, tá vendo? Bem bagunçado também. Tem restinho de feijão no pote temperado. Tem lá pra temperar. Organizar direitinho aqui, tá bem sujo, olha. Dentro da gaveta também, vou dar uma boa limpeza. Aqui também na porta, tá bem sujo. Aqui onde as colocou chocolate, tá bem sujinho, ó. Aí doce, aqueles docinhos de leite, sabe? No saquinho também. Então tá tudo bem sujo, vou limpar aqui. Nearly gave you a heart attack. Thought I told you to watch your back. Never know what to expect down here. That's the only solid fact. Guess I'd rather be on vacation. Guess I haven't got the education. I don't really have an explanation. Tá vendo? Tá bem sujo. Agora dá pra vocês verem melhor, né? Bem sujinho mesmo. Eu vou tirar essa gaveta, tirar isso daqui pra lavar. Essas recepções aqui. Eu só não consigo tirar as partilheiras. É muito difícil tirar dessa geladeira e colocar de novo. Muito difícil. Eu lembro que a última vez que eu fui tentar, consegui tirar uma só, mas não consegui colocar mais. Muito ruim. Então eu vou limpar as partilheirinhas aqui mesmo. Nearly gave you a heart attack. Thought I told you to watch your back. Never know what to expect down here. That's the only solid fact. Guess I'd rather be on vacation. Guess I haven't got the education. I don't really have an explanation. So I found a new game to play. Thought I told you to stay away, but I see you here anyway. So yeah, guess you're welcome to overstay. Just don't build up your expectations. It's not a good time to test my patience. And don't get in these situations. Cause you're chasing the hurricane, taking a name in vain. My God, it's such a shame. Cause you got yourself into this. It's like to at your own risk. Now your name is on my list, and you are exactly where I want. Said I probably lost my mind. Well, you're welcome to try to find. But dear, don't you be surprised if I'm not here when you look behind. Guess I have my own destination, and you're staring at the wrong direction. I'm not looking for your confirmation. Cause you're chasing the hurricane, taking a name in vain. My God, it's such a shame. Cause you got yourself into this. It says enter at your own risk. Now your name is on my list, and you say you're not gonna take part in this mind play. Well, that's just the kind of price that you gotta pay. Said you have to go, but now you kinda I know you got problems, know you at the bottom, know you took a loss today. Everybody want bottles, living for a throttle, you just want bottle today. Tell me joy, where's hiding? I've been trying to find it before I go all the way. Cause everybody got problems, everybody starving, but don't you go off today, yeah. Don't you go off, don't you go off, yeah. That's right, don't go off, yeah. Nah, don't you go off now. Look, hey, yeah, I woke up this morning living my best life. And if it isn't, at least I gave it my best try. I'm just enjoying the moments cause ain't no next time. Trying to slide with my people on the west side. Yeah, moving different than all the rest cause I'm about doing it different. New vision and no regrets. Man, I used to be a victim, repented of all my stress. Now, excuse me, I'm just venting and getting it off my chest, yeah. Believing one day we all ball. But once you get your shot, just don't turn to a ball hog. Putting my team on, if I'm high, we all tall. Just know I got your back. If you down, then we all fall. That's loyalty, baby. That's right, that's right. Can't
can't control it, but that's life, yeah. Let's spend time more than we spend cash. You only got one life and it do end fast. But oh, I know you got problems, know you at the bottom, know you took a loss today. Everybody want bottles, living for a throttle. You just want a bottle. Nearly gave you a heart attack. Thought I told you to watch your back. Never know what to expect down here. That's the only solid fact. Guess I'd rather be on vacation. Guess I haven't got the education. I don't really have an explanation. So I found a new game to play. Thought I told you to stay away, but I see you here anyway. So yeah, guess you're welcome to overstay. Just don't build up your expectations. It's not a good time to test my patience. And don't get in these situations. Cause you're chasing the hurricane, taking a name in vain. My God, it's such a shame. Cause you got yourself into this. It's less to at your own risk. Now your name is on my list, and you are exactly where I want. Say I probably lost my mind. Well, you're welcome to try and find. But dear, don't you be surprised if I'm not here when you look behind. Guess I have my own destination, and you're staring at the wrong direction. I'm not looking for your confirmation. Cause you're chasing the hurricane, taking a name in vain. My God, it's such a shame. Cause you got yourself into this. It's less enter at your own risk. Now your name is on my list, and you say you're not gonna take part in this mind play. Well, that's just the kind of price that you gotta pay. Said you have to go, but now you kinda wanna stay. Kinda wanna stay. Cause you're chasing the hurricane, taking a name in vain. My God, it's such a shame. Such a shame. Cause you got yourself into this. It's less enter at your own risk. Now your name is on my list, and nearly gave you a heart attack. Thought I told you to watch your back. Never know what to expect down here. That's the only solid fact. Guess I'd rather be on vacation. Guess I haven't got the education. I don't really have an explanation. Aqui, gente, acabei. Só não gravei pra vocês, né? Lavando as patilheiras, coisas muito, porque já tá escuro ali na pia, né? Mas tá tudo certinho. Até uma paz, ver a geladeira branquinha assim. Agora eu vou guardar as coisas.
aqui, gente, eu coloquei a goiabada. Aqui dentro tem limão, tem um molho inglês. E aqui ficou as coisinhas diversas, né? Minha garrafinha de água, ketchup, azeitona, né? A mostarda. Então tá tudo em ordem. Tudo limpinho, né? Que diferença. Tudo em ordem, gente. Olha que diferença. Passei o alface lá pra trás, que eu acho que ficou melhor. E deixei a mandioca aqui na frente. Também aqui por fora, ó, tudo limpinho também. Dos lados também, em cima. Aqui, tudo limpinho, tudo direitinho. Então é isso, gente. Passando pra finalizar o vídeo mesmo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, tá? Não esquece de deixar o like, comentar aí embaixo, tá bom? E se inscrever, né? Pra ajudar. Isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Beijos.